Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus thoob plaws txhua txhua qhov chaw. Ntawm no kuv Looj Thoj kuj tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuj yuav los tham pem me ntsis ob peb lo lus rau peb sawv daws tau mloog los yog tau kawm ua ke yom. Xws li yog kuj tsis muaj dab tsi thiab kuj muaj ib tug noob xaum, nws kuj tau muaj ib qho npa nham kiau kam txog ntawm tus kheej yom, xws li tias yog npa nham kev hlub xwb na, ces nws kuj quaj heev nws kuj tau hu tuaj. Xws li raws qhov no los kuv tsis paub tias xyov ua cas nws ho paub tias kuv yog ib tug phij ntawm nws thiab nws kuj hu xov tooj tuaj nrog kuv tham yom. Nws kuj nij kuv thiab nws kuj xav kom kuv qhia txog txoj kev hlub rau nws, tiam sis kuv kuj tsis paub tias yuav tham qhia li cas rau nws yom. Ces kuj lam los piav raws li kuv txoj kev txawj los yog kuv txoj kev paub rau peb sawv daws mloog yom. Ces kuv kuj hais tias kuv yuav live show kom peb sawv daws pom, tab sis kuv lub xov tooj li nab co, lub xov tooj no nab co tawg tag thiab lub koob thaij nws pom tsis zoo ces kuv thiaj li ua siab muab coj los thaij ua clip no rau peb sawv daws mloog yom. Ces kuj tsis pub kom nkim lub sij hawm, yuav los hais ib lo lus yog tham rau peb sawv daws mloog yom. Ces xws li yom, ua neeg nyob no yom, noob xaus na, koj lo lus los yog koj cov no ntsiab lus koj tau hais rau kuv los yog koj txoj kev chim siab koj tau tham qhia kuv yom, hais tias koj mob siab li ub li no es koj tham hluas nraug tau npaum no lub hli tau npaum no lub xyoo es ua cas koj tus hluas nraug neb ho tseem muaj kawm sib tso tau yom. Ces kuv hais kiag rau koj, koj yuav tsum rov qab mus noog koj tus kheej, rov qab mus muab koj tus kheej los xav ua ntej hais tias seb kuv ua puas yog, kuv ua yog los tsis yog. Ib ces nws yog qhov tias neb sib tham tau ntau ntau xyoo, tej zaum tsis yog neb hmoov neb thiaj sib tso. Ob no nws yeej pom tau tias koj yog ib tug neeg koj siab coob coob, koj siab coob coob, koj tham tau ntau tus txiv neej los yog ntau tus hluas nraug los mus na yom. Ces koj tham ntau ntau tus los mus ces txog kawg ces lawv thiaj hais tias txawm koj zoo li ntawd ces neb txoj kev hlub ces koj yeej hlub nws li ntawd xwb, ces nws thiaj li ua ib siab muab koj tso na. Qhov no yog ib qho npa nham tshwj xeeb tshaj plaws rau yus na. Txoj kev hlub no ces nco ntsoov hais tias yuav tsum tau hais tias tham ib tug ces ib tug tiag tiag xwb. Txhob muab yus lub sij hawm nkim coj mus tham tus ub tus no, txhob mus nrag tus ub tus no, nws piv pais tsis tau rau yus na. Xws li kiag kuv kiag na, kuv yog ib tug neeg kuv kuj tsis zoo nraug raws li qhov tib neeg hais tias neeg zoo nraug na, yus yeej ib tug neeg npej tias dab tuag thiab yus yeej tu siab kawg rau yus lub neej. Los yus yeej phooj cai rau yus tus kheej hais tias kav liam li cas los yus niam yus txiv twb muab tau cai nqaij daim tawv zoo li no los rau yus lawm ces kav liam nyob raws li yus txoj hmoo phem thiab yus lub ntsej lub muag zoo li no, yuav li no mus. Tus twg yog hais tias txaus siab rau yus los yus tham tus ntawd yom. Ces kuv thiaj hais koj tias yus yuav tsum has xas yus tus kheej, yus tsis txhob muab yus tus kheej saib hlob, txhob ntsia luag zoo nraug tshaj yus tus hluas nraug uas yus ib txwm tham ib txwm nyiam. Ces koj muab xav li ntawd ces koj pheej lib koj tus niv xais li ntawd mus ces koj lib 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 mus ces txog kawg ces luag pom tau tias yus txoj kev hlub yus twb pam tau txhua leej txhua tus paub hais tias tseem sib yuav tau los yeej tsis pes tsawg no ces luag yuav tsum xav tias koj tau luag lawm ces luag tsuas yog tau koj, koj tus hluas nraug ntawd tau koj ib yam li koj muab koj txoj kev hlub pam rau txhua leej txhua tus xwb na. Ces koj yuav tsum xav tob tob rau koj tus kheej tias kuv yog ib tug poj niam los kuv yuav tsum tau thoob has xas tiag tiag thiab. Peb cov txiv neej los ib yam thiab, peb yuav tsum tau thoob has xas rau peb tus kheej tias peb tham ib tug poj niam twg los yog peb tham ib tug hluas nkauj twg na yom, es peb yuav tham tiag tiag ces peb yuav tsum hais tsis cai tiag tiag xwb, hlub ces hlub nws, tham ces tham nws tiag tiag xwb. Los peb yeej xav kom tus poj niam ntawd nws tsum tsis cai peb tiag tiag, tham peb ib leeg xwb, txhob mus tham tus ub tus no, txhob mus dag tus ub tus no hais tias nws tsis muaj npaum ub npaum no. Ces kom leej nws yog hais tias tsis paub, thaum nws paub tuaj lawm ces nws tsis nij koj li os, nws tsis nij koj, nws tsis tham koj li os. koj yuav tsum nco ntsoov li ntawd koj tus kheej, koj muab piv xam kiag na yom, piv xam li no cov xaus npaum li kas na, es nram Vias nrad lawv tuaj mus tham hluas nraug ua xaus npaum li kas rau ub rau no, tab sis lawv yeej muab lawv ib tug hluas nraug zoo zoo tham haj nyob rau ib qho chaw twg na yom. Ces lawv kuj xav tias peb tsuas yog tuaj nyob xub qhau khwv nyiaj xub qhau, tab sis peb hlub peb tus pov tshaj, tab sis lawv twb tsis nkag siab txog tias koj twb xam maj pom yeem muab koj txoj kev hlub es mus pw tag ceg kus rau luag ua na, es tus laus tus hluas tus dab tuag doom li cas los luag twb tau tag na. Es txog kawg koj rov qab los ham luag, luag puas hlub koj na? Koj mus zoo tsis zoo txog kawg koj tseem muaj me nyuam tib plab tsaub na, koj rov qab los txob nws tias yog nws ua thiaj muaj na, es nws ua cas xav hlub koj lawm na? Nws twb pom tau tias koj nqa koj lub cev ntawd mus pas rau txhua leej txhua tus, tus laus tus hluas tus zoo li cas tau tag, luag twb muab qhov kev xu siab koj na. Txawm tus me nyuam koj yog nws tus kiag los nws ua muaj kiag los nws yeej tsis yuav koj lawm na. Koj yuav tsum nkag siab li ntawd. Poj niam ces nco ntsoov ntawd, nws muaj kuv xiam li ntawd no noob xaus, koj yuav tsum nco ntsoov cia koj tus kheej zoo no. Qhov twg kuv hais yog los koj kuj khaws mus kawm, qhov twg kuv tsis hais los kuj muab pov tseg. Kuv kuj tsis pom qab yuav piav qhia koj li cas, kuv yog kiag ib leeg nus ces kuv tsuas piav me me rau koj xwb. Ces thov kom koj hloov koj tus kheej li ntawd xwb ces ok tau lawm. Ho kuv ces qhia koj tias kuv zoo li no xwb los kuv yeej paub tau tias kuv tsis zoo ib yam luag tej yuav tham coob coob tus es yuav tsis ncais coob coob tus. Tus twg hais tias koj yuav toob kas tias yog koj tus hluas nkauj tiag tiag ces koj yuav tsum tsis ncais nws tiag tiag, hlub nws tiag tiag xwb. Txog tom qab los yog hais tias no tom hauv ntej lub neej nws yuav pais deb deb tom ntej na, yog hais tias nws txaus siab hlub koj los koj mam hlub, tsis txaus siab los koj tsis muaj dab tsi yuav phim phaj xis hais dab tsi. Ces kav liam qhov no ces tej nws tag, cia nws tag nws mus, tej zaum yus txoj hmoo nws txoj hmoo tsis sib haum xwb. Ces nco ntsoov rau koj tus kheej hais tias koj yuav tsum rov qab mus tig mus muab koj tus kheej xav los yog rov qab tig mus muab koj tus kheej coj mus khub khib thiab koj puas tau muaj ib qho dab tsi phiv ntawm koj tus kheej los yog ua dab tsi phiv lawm. Tej zaum koj mus tham lwm tus rau nws pom los yog koj mus ua tej yam tsis zoo rau nws pom, nws muaj txoj kev tu siab los yog muaj txoj kev su siab rau koj lawm, nws thiaj li ua ib siab tso koj tseg. Koj yuav tsum nkag siab li ntawd. Peb txhua txhua tus neeg zoo ib yam nkaus na, kev mob siab tsim siab zoo ib yam nkaus. Hais kev hlub na, tus hlub yus tshaj yog yus niam yus txiv xwb thiaj yog tus hlub yus tshaj. Luag cem yus tag yuav rov qab los ua zoo rau yus, luag hais yus tag yuav rov qab los ua zoo rau yus, tus ntawd thiaj yog tus hlub yus tshaj. Ho nco ntsoov tias yus tus hlub tus hluas nraug, luag yeej hlub tsis npaum yus niam yus txiv, nco ntsoov li ntawd. Yuav tsum tau toob qab nyas nyas khib rau yus lub paj hlwb kom ib qho kev zoo rau yus thiab na. Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi yuav los hais rau koj, kuv tsuas yog piav raws qhov kuv paub, kuv kheev pom kheev ntsib los li ntawd yom. Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, qhov twg yog kuv ua yuam kev los hais yuam kev los kuj zam txim rau txhua leej txhua tus uas xws li yog cov phooj cov ywg los. Ho qhov twg yog hais tias kuv hais es ho rog lawm thiab ces peb sawv daws kuj muab khaws coj mus kawm ua ib qho npuv hnia rau peb sawv daws thiab yom. Yeej paub hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no leej twg los kuj paub lawm thiab yom, tab sis hais phwj cov nws kheev zoo li ntawd los mus xwb yom. Leej twg tau raug qhov twg los peb sawv daws hais tias pab pun qhov ntawd ua ntej yom, ho yog tus tias tsis raug los kuj kav liam yom, xij peem yom. Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, tsuas los ntsib peb sawv daws li no xwb, ua tsaug ntau ntau, sib ntsib dua lwm zaus los yog lwm daim clip yom.